Nice ümütlernen Vatanğa qayttıq, Toprağın öperek, selâmlar ayttıq. Yaşayalmaz dünyada Vatansız insan, Parlaq kelecek içün tek arzum, Vatan. Er şeyden qıymetlidir dağı, bayırı, Çölleri çiçeklidir göñlümniñ yeri. Qaradeñiz dalğası çağırır sabadan, Milletimniñ anası, tek arzum, Vatan. Geraylarnıñ mirası güzel Hansaray, Bayrağımnıñ tamğası yıldız kibi yıltıray. Yüregimde tek o bar, sizge qalsın cihan, Qalbimniñ sesidir, tek arzum, Vatan. Terk etmem seni, ey güzel Qırım, Ğurbet bitirir meni, yoq olur tilim. Sen menim her şeyim, qalbimde er an, Sen içün yaşayım, tek arzum, Vatan. Esselamu aleyküm, sayğılı sevgili teleseyircilerimiz, vaqıt şerifler hayırlı olsun. Sevgili dostlar, bugünkü Tek arzum Vatan programmamız siziñ hızmetiñizde. Canlı yayında sizlere hızmetten çoq memnüniyet ile Hoş keldiñiz sözüni Tamila hanıma bereyim. Sayğılı seyircilerimiz, siznen kene körüşmekten memnunmız, sizge hayırlı aqşamlar tileymiz ve keliñiz canlı yayında bu bir buçuq saat devam etken yayınımıznı beraber keçireyik. Canlı yayında dedik, demek, siz de bizge qoşulıñız, telefon açıñız, bizim subetimizde iştirak etiñiz ve yayınımıznıñ bir qısımı siz oluñız. İşte, keliñiz endi musafirimiznen de tanış olayıq. Bugün bizim studiyamızdaki musafir, Aqmescit şeeriniñ civarındaki Dubki qasabasında Merhamet adlı yerli teşkiliy idare bar ve bu idareniñ reis muavini Reşat Batırov eda ete ve bugün Reşat ağa bizim studiyamıznıñ musafiri. Hoş keldiñiz. Selâm aleyküm, cemaatım! Sizlerge sağlıq tileyim, selâmat oluñız. Hoş keldiñiz. Sevgili dostlar, sevgili dostlar, şimdi bugünkü aqşamımız öyle bir Reşat ağamıznen yaqından tanışacamız da ve mevzumız, size bunı aytmaq isteyim, gerçekten de böyle heyecanla aytam bunı, mevzumız halqımıza hızmet, cemaata hızmet, şimdi cemaat dedi ya, dili alışmıştır ona, ve etrafına büyük-küçük demeden, evinden başlayıp mahallesine, qasabasına canı-gönülden hızmet etmek. Ve bunıñ fazileti. Bizim levhalarımız var, bizim çeşit böyle körüştiklerimiz insanlar var. Keliñiz, şimdi bu mevzumuzu añlamaq içün ve sizi bir Kiçicik bir gezi yaptırayıq, böyle tanıştırayıq, tanıştıruv levhasını bir seyir eteyik, ondan soñ da programmamıznı devam eteyik. Bötke yani Dubki qasabasında çoq yıllar beklenilgen Merhamet adlı cemaat evi dört yıl evelsi açıldı. Qasabanıñ ayatınen bağlı problemlerni çezmek maqsadınen yerli cemaatnı bir yerde toplayacaq bir yer kerekli edi. Bu bina öz areketlerinen qasabada ürmetni qazanğan Reşat Batırovnıñ teşebbüsi ile quruldı. Bu yerde arap, qırımtatar, ingliz tilleri ögretile ve diniy dersleri keçirile. Bundan da ğayrı, yerli cemaatnıñ birlik-beraberligi ile milliy ve diniy bayramlar, dua ve iftarlar keçirile. Bayramlardan ğayrı, bu yerde sport oyunları da keçirile. Yerli cemaat bu evni yıl-yıldan abadanlaştıra. Reşat ağamıznıñ bildirgen fikrine köre, böyle cemaat evleri Qırımnıñ er bir qasabasında teşkil olunsa, qırımtatar halqınıñ parlaq kelecegine ve inkişafına, gençlerimizniñ diniy, ruhiy terbiyesine büyük isse qoşulır. Mına, sevgili dostlar, levhamızı kördiñiz. Elbette ki, bunıñ tafsilâtlıcasını biraz soñra köreceksiñiz, añlaycaqsıñız. Er şeyni açıq-açıq kösterecemiz. Şimdi, sevgili dostlar, bu cemaat evi nedir, nasıl teşkil oldı, bunıñ faydası, zararı nedir? Şimdi, bunıñ yerleştigi yerde bilirsiñiz, Marşala Jukova deymiz ya, Dubki qasabası, oradan başlay bu aşağıya tüşe, Lesi Ukrainkalara taraf bütün oraya bağlı, doğrumı, ağa? Evet, evet. Evet, şimdi biz program devamında onı açıqlaycamız. Keliñiz endi, Tamila hanım, ne dersiñiz, şimdi bizim programmamızın ketişatına uyğun böyle birinci ilk vaqıt şeylerimiz bizim Qırım'ın ilk böyle temelinden başlaymız, doğrumı? Evet. Reşat ağam, siz Biz bilemiz, ömrüñizniñ çoq vaqtında biraz da öyle yetimliginen keçti. Amma temel niyerden edi ve Özbekistanda doğdıñız amma ana, baba niyerden sürgün oldı? Bunı bir añlatsañız temelden qısqaca. Niyerlisiñiz? Anam Ğavr köyünden 44-nci yıl sürün nesinen vokzaldan sürgün ettiler. Olar eto, Samarqand oblastı Ğalaral rayonına kelip tüşti. Doğru, anda tüşti, ya? E, çöl taraftan kelip Ğalaral rayonına tüşti. Anda dayım tüşti, emcem tüşti anda. Tatam anda edi, olar tüştiler, episi. Anañız qaç yaşta eken tüşip, Anam sürgün olğan? beş yaşta edi. Beş yaşta edi, ya. Dayıñız, emceleriñiz, baba anasıçı? Ha, baba anası da anda tüşti, Emine, işte, Emine tam toj anda tüştiler. O vaqıtta bizler yoq edik. Anam evli oldı, evlendi, babam özbek, anam qırımtatarı. Babañız Özbekistanlı, E, ya? Özbekistanda. Biz evlengenden soñ biz sekiz bala oldıq. Nu, Olar, yani. E, evlengenden soñ sekiz bala edik. E, anañız evlendi, E, hayatta siz. altı E. oğlan, eki qız edik. Vay, maşallah! Biz öksüz östik soñ. 37 yaşta anam keçindi. Allah rahmet eylesin. Biz qaldıq sekiz bala. Babam şahtada çalışa edi, Kaytaşta. Çekişti, bayağı çekişti. Bizler de çekiştik. Bir kün bir sosedimiz baqa edi bizlerdi, bir soyumız baqa edi. Bitam bar edi, Sündüz bitam baqa edi, toplap. Soñ bizde böyle şey bar edi, Özbekistanda domkom. Üy, ne dey, anda bu din cemaatı bar edi. Bizim işinçik ne kibi. Olar ne ettiler, babama dedi, üylenmeseñ olmaycaq. Qız qardaşımdı altı ay qaldı öksüz, altı aylıq. Onı tapşırdı nege, detdom, detdomğa tapşırdı. Anam bu ekinci anamnı taptı, Evlendi. Ondan da qardaşlarıñız bar, ya, bir qaç O tane? evlendi, o anamda üç oğlu bar edi, e, üç balası bar edi, birinci Kerim ağam, ekincisi Selim tatam, Salima tatam, üçüncisi Ali edi, menden küçük edi. Babam da öyle üylendi. Bu babamdan da anamdan eki bala oldı, Refat, Gülciyan. Koroçe, biz on üç bala Cemi oldıq. on üç bala, ya? E, on üç balanı anam, bu anam Ögey demedik, biz özümiz anam kibi, epimizdi baqıp, bizi netmedi. Epimizge bir baqtı, netti, yahşı bizi netip östürdi. Biraz evel demek istedigim, baqıñız, yetimliknen dedim ya sizi. Aslında siz, anañız yetim ola, siziñ aileñizi diyecektim de, yani aileñizde kiçikleri biraz da yetim büyüdiler. Men onı aytmaq istedim. Siz 37, 37 yaşıñızdaydınız da. Şimdi, Elbette ki, balalıq, biraz balalıqta öyle bir şeyler hatırlana ki, siziñ biz şimdi balalığıñızda köz açıp ailede neler kördiñiz, anañız ve özbekistanlı baba, şimdi bu aile, balalar çoq, neler hatırlaysıñız, balalıqta em mektep var, oquş var, em de Balalığıñızda bizim milliy değerlerimiz, milliy terbiyemiz ve milletimiz aqqında siz özüñizi. Niyerli dep saydıñız? Meselâ, bir taraf Özbekistan, bir taraf Qırımlı ya. Men Daa çoq neyi hiss ettiñiz? Men özüm saydım, anam vesiyetinen Qırımğa keldim men. Toqtañız, Qırımğa gelmezden evel. Evel. Ne? Balalıqta, yani aqşamlar nasıl keçe edi? Mına siz aytıñız, on üç bala. Onı aytıñız, e. Bizler keçe edik. Daa çoq neyi hiss ete ediñiz? Qırımlı olduğuñızı ya da nasıl? Anam ayta edi, balalarım, Qırımğa barıñız, körüñiz Qırım. E, Qırımnı añlata edi, e? Biz bilmiy, ebet, er nede, sofrada laf ola edi, Qırım, Qırım, Qırım lafı ola edi. Soñ bizler endi yaşmız, Qırım ne ekenini añlamaymız. Mektepte oqudıq. Mektepte oquysıñız. On yıl oqudıñızmı? On yıl oqudım. On yıldan soñ armiyağa gittim. Armiyadan qayttım. Armiyadan qaytqandan soñ politehniçeskiy kirip oqudım. Tehnik stroitel. Politehniçeskiyde, tehnik stroitel. Da. Aslında balalıqtan siziñ istegiñiz o, o mıydı? İstegim stroitel. İnşaatçı olmaq edi, e? Ebet, ebet. E, köresiñiz de, inşaatçı. Öyle de arzuñız yerine keldi. Arzum keldi. Şimdi size onı aytmaq isteyim. Çoq mühim bu şey, sevgili dostlar. Yani ne yerde yaşasaq yaşayıq, amma bizim göñlümiz Vatanda ola ya, acaba bedenimiz ne yerde ola? Qırımı hiç ziyaret ettiñizmi balalıq vaqıtlarıñızda? Oldı, eki kere keldim Qırımğa. Eki kere? E. Kimnen? Bir kere apayımnen keldim. Ha, evlendikten soñ. E, evlengenden soñ. Yengemize de, aileñize de buradan Bir kere selâm, sayğılar olsun. büyük qızımnan kelip fundament yaptıq. Şey. Ha, endi bu, fundament yaptıñız? E, qızımnan, malim, sekiz. Ha, temel töktüñiz, ya. E, fundament yapıp kitken edi. Soñ 91 keldim, 94 semyanı köçürip keldim. Episini mında, polnıstü. Bir şey sorasaq olurmı? Olur. Baqıñız, babañız özbekistanlı ya. Evet. Şimdi bizim de, menim de babam başqa ahısqalı, anam. Amma bir şeyi hatırlayım, babam her zaman derdi ki, hanım, men de sürgün olmuşım, sen de sürgün olmuşsıñ. Amma men seniñ, seniñ sürgünlik yaşamaña yüregim dayanmay. Men öyle yapacağım ki, elimden geldiği qadar sen özüñi ğurbette his etmemeñ içün ne elimden gelse onı yaparım, derdi babam. Yani özüñi çoq böyle ğurbette his etme. Sen qadınsıñ, sen balalarnen terbiye ile meşğul ol, ezilme, derdi, men onı hatırlayım. Sizde de öyle sözler olur mıydı, babañız, meselâ, anañıza da? Olur, ayta edi. Öyle mi? Babam incıtmaz edi, anam da. Öyle mi? Balalar incıtmaz edi, bir qattı laf aytmaz edi. Biz özümiz añlay edik. Ağam ürmet ete edik. Biz ağamlarğa sen dep laf etmey edik. Bizde sabah tursa, anam rahmetli bere edi iş. Menim işim azbar süpürmek. Ekinci ağam işi ayvan baqmaq. Üçünci ağam piçen ketirmek. Nu, piçen çalmaq, da. Qızlar salı çiylerden endi avle etip erimizge iş bere edi, aqşam iş tekşire edi. Kimdir tavuq baqa edi, kimdir nete edi. Öyle biz çoq edik de. Yani er kesniñ öz ayrı işi, vazifesi bar edi. İ aqşam babam ne etedi, olmasa, yapmasaq, ekinci kün kene nakaz etip başqa şeyler yap, bolşe iş Şimdi biz ileride körecemiz, amma burada bir şey var, sevgili dostlar. Keliñiz, telefonlarımız ekranda çıqa, canlı yayın olduğını unutmañız. Men bir şeyni hatırlayım, Tamila hanım, onı endi aytacam, ileride onı körecemiz, laf etecemiz em de. Demiş ki, Men biraz qıyınçılığınen büyüdiler de. Demiş ki, men büyüsem, çoq sığır tutacam, özümizin sütümiz, özümizin penirimiz olsun, dep öyle bir özüne söz vermiş. Doğrumı o şey? Ebet. Maña söylediler de, doğrumı? Ebet, ebet. Amma onı da yapmış. Onı da ileride anlatırıq. Men biraz evel sizden bala çoq edi de, nafile soramadım. Mına şimdi aytıñız, er kesniñ öz işi, vazifesi bar edi. Ve ayttıñız ki, büyükler bizge daa çoq sözler ayta edi, olarnıñ sözüni diñley edik. Aslında bu bala çoq olğan ailede öyle ola. Ola, öyle ola. Büyükler örnek ola. Ebet, ebet. Ve mına bu işkirlikniñ biraz örnegi o yerde, o vaqıtta, balalığıñızda sizge siñdi. Ebet, ebet, öyle oldı. Şimdi, baqıñız, burada öyle bir şeyler var ki, öyle incelikler var ki, sevgili dostlar. Eveli keliñiz bunı sorayıq sizden. Yahşı, oqudıñız universitette. Tamam, balalıq böyle geldi, oqudıñız, istedigiñiz oquşta. Aslında mektepte de oquyışıñız yahşı edimi? Baalar nasıl edi? Yahşı, nu, sredniy oquy Öyle mi? edik, e. Erkek balası, öyle mi? E. Şimdi, siz universiteti bitirdikten soñ ne olıp Napravleniye çalıştıñız? berdi Taşkentke. Men Cizaq oblastda oqudım. Aileñiz o vaqıt bar edimi? Evli ediñizmi? Yoq. Yoq, Soñ, armiyadan soñ, soñ, keldim. soñ. Soñ anda o nege yiberdi meni, kommun nege, at arabat, ne dey, ney. At arabası? Yoq, yoq. Meni yiberdi, praktikanı netkenden soñ, altı aydan soñ diplom berecek oldı. Aha. Meni yiberdi Taşkentke. Altı aydan işlep qaytqandan soñ men alacam diplomdı. Aha, aha. Anda çalıştım i anda PMK-nı begendim. PMK-da çalışa edi Mirzabayev degen i Memetov Şevket, qırımtatarı, eta meni dayım edi. Dayım çalıştı naçalnik PMK-da bolıp. Soñ işke qaldım, unda begendim i anda çalışıp kittim. Anda cemaattan añlaştıq, çalışıp. Prorab olıp çalıştıñız. Prorab çalışıp, anda master prorab olıp çalıştım. Şimdi bizim, elbette ki, oradan tanış arqadaşlarnı, dostlarnı bilemiz, hem universitetten, hem çalışmaqtan. Amma ondan evel de keliñiz böyle yapayıq. Sevgili dostlar, men sorayım, baqıñız, deyim ki, bir taraf özbekistanlı, bir taraf qırımlı. Amma ağamız Qırıma geliş bir sebebi vardı gene, bir büyük bir sebebi vardı. Neydi o? Vatan. Vatan. Vatan içün. E, anamızdan bir sebep vardı. Neydi? Ana vasiyeti miydi? Vasiyeti, anam vasiyeti. Baqıñız, anasınıñ vasiyetini yerine yetiriy, birinci, Vatana gelişi, anasınıñ vasiyetini. Men soradım. Mana, şimdi gene soracam da, ne soradım men? Dedim ki, bir taraf özbekistanlı, bir taraf qırımlı. Siz Özbekistanda qala bilirdiñiz, meselâ, baba tarafında ve 20 millionlıq Özbekistanda Vatan deyip orada qala bilirdiñiz. Amma nasıl oldu, qıyınçılıqnı, risk, qıyınçılıqlarnı göze aldıñız, belkim çadırlarda yaşamaya göze aldıñız da, Qırıma geldiñiz yani, sıcaq yeriñizni suvutıp, meselâ. Ebet, ebet. İşiñizden vazgeçtiñiz? Keçtim. Evlerden vazgeçtiñiz? E. İşte, orada yaşayışıñız, menim bildigime köre, normal edi, yahşı edi. Olardan da vazgeçtiñiz, Vatan içün, doğrumı? Ebet. Yahşı, keliñiz, Vatana kelmezden evelini bir levhamız bar. Bizim levhamız bar, anda siz, sizni bilgen dostlarıñız hatırlay, yaşlıqta nasıl ediñiz, soñ mında endi qasabañızda yerleşken soñ da dostlaştıñız ve şimdiki yaşayışıñız aqqında siznen beraber yaşağan dostlarıñız Bir de paylaşır. keliniñiz de bar orada, onı da size aytıp qoyayıq. Buyurıñız. Buyurıñız. Men o adamnı Uzbekistandan bileyik. O adam bizde Çınaz rayonına prorab olıp çalıştı. Çoq dört qat mikrorayon evleri yasadı Çınazda. Qısmet öyle oldı, mında da körüşip, mında yaşayıq endi qonşu olıp. Men de bu qasabanıñ insanıyım. Reşit ağa çoq can küydüriy bu millet içün. Bu cemaat evi olsun, mezarlıq olsun, bir kimsanı ağrısından qaçqan adam degil, saqlanğan adam degil, er adamnıñ bir zoruna yardım etken bir insan. Eger bir zorumız olsa, bu adamğa soramaq, aytmaq kerekmey, özü körip, er vaqıt yardımğa keliy. Maña da, başqa mına qonşularıma da, er kesge. Reşat, Reşat dostumız da Oquvnı bitirgenden soñ men daa zavod bar edi bizde, kabelniy zavodnıñ filialı, Pahtakabel deyler. Anda çalışa edim. Men de bu qurucılıq, prorab nesinde çalıştım. O da PMK-da çalışa edi, bizge kak podrâdçik olıp, bize tseh yapa ediler bular. Soñ biz tanış oldıq bunnen. Öyle demek, beraber yaşadıq biz anda, bir-birimizge yardım etip. Ket-kete O evlenmegen edi. Ona zavodımızdan bir güzel qız bar edi. Onı tanıştırım. Ana, öyle aile qurdılar. Ondan beri aytamız, biz ağa-qardaş kemikmiz epimiz, bilemiz. Dostluğımız böyle. Ket-kete mında köçtik Vetanğa, inşalla. Epimiz türlü-türlü yerlerde yerleştik, lâkin dostluğımız bir, bir-birimizni unutmaymız. Dua senalarda körüşemiz. Çeşit türlü böyle toplumlarda, toplaşuvlarda körüşemiz bir-birimiznen, er işnen paylaşamız. Böyle işkir, aqılına, ne diyeyim, bek işkir bala edi, böyle atik. Çapqalav bir bala edi. Endi Vetandamız, inşalla. Endi ben Reşat aqqında bir-eki söz aytmağa isteyim. Pek becerikli, er bir işte faal iştirak ete, cemaatnıñ işini dese, evdeki işlerini taşlap, cemaatnıñ işinen oğraşa. Ebet, cemaatnen çalışmaq pek qolay degil, kimerde bir açuvlanğan tabiatı da ola. O vaqıtları biz çaresi olğan qadar onı añlatamız, cemaat, bunı qol tutayıq, bu işleri yapsaq, özümiz içün yapamız, abadanlaştıramız qasabamıznı. O bir şeyni boyuna alsa, onı yapmağance o toqtamay, gece olamı, kündüz olamı, istegen yerlerge varıp, bu şeyni başından çıqmağa, çezmege tırışa. Reşat menden bayağı yaşta yaş, lâkin o yaş bu qasabanıñ yaşnıñ, qartnıñ alğışlarını ala, onı ürmet eteler. Men ister edim, bile adamlar Qırım boyunca qasabalarda çoqlaşsa, özümizniñ yaşağan yerlerimizni inkişaf etmege yahşı olur edi. Çünki baq, er biz, er bir şey özümize bağlı. Mına, kördiñiz, işte, yapılğan şeylerni kördiñiz. Bu netice, demek, adamların birleşmesinen, bir-birine yardım etmesinen bile neticege yetmege mümkün. Men büyük onlardan. On yıl evelsi bu evge kelin olıp tüştim. Elbette, kelgen evge tez alışmaq kerek ola. Men bu evge tez alıştım. Qaynana-qaynatam mağa ana-baba kibi oldılar. Çünki olar açıq göñülli insanlardır. Men pek olarğa alıştım. O öyle insan ki, qadın işi, erkek işi demey, er daim yardımcı ola. Eger oğlum Edem qaynatama oşasa, men çoq seviner edim. Aqayım Asan, o bugün işte çalışa, kelalmadı. O da babasına bek oşay. O da bek işkir adam. İşte, Reşat ağa, böyle dostlarıñız, arqadaşlarıñız nasıl güzel sıcaq sözler ayttılar. Endi siz olar aqqında bizge ikâye etiñiz. Ep birlikte bütün işlerni yapasıñız. Sağ oluñız, Alim ağa, Yaqub ağa, Müzir ağa, sağ oluñız. Men içün çoq yahşı laflar ayttıñız, begendim. Mına biz bu şeyleri yapamız, raisimiz bar, Lâra hanımnan birge yapamız cemaattan toplaşıp. Bu cemaatımızğa da çoq laflar aytıp, aytıp bolacaq olam, az, aytqan laflarım episi az. Aytam, aytam, aytıp da toyıp bolmayım. Onıñ içün epiñizge savlıq tileyim, Yahşı oluñız, kelecekte kene qalğan işlerdi pitireyik, kene başqa şeyler yapayıq, camımızdı, Alla qısmet etse, pitireyik. İnşallah, inşallah, inşallah. Ağam, keliñiz böyle yapayıq endi. Gördük, eskiden dostlarıñız da size añlattılar. Sağ olsunlar, insan dostları er zaman yanında olur. Ebet. İşte öyle de gelmiştiler o günü. Şimdi, ağam, Size orasını bir şey yapayıq. Qırıma gelişiñiz, vasiyet dediñiz. O nasıl oldı? Anañız nasıl vasiyet etken edi sizde? Ve nasıl geldiñiz, nasıl yerleştiñiz? Biraz bunı añlatañız. Anam er sofrada oturğanda ayta edi, Balam, Qırım, Qırım, barıñız, Qırımğa barıñız, çoqsız barıñız, dedi. Endi içinden bir denesi men çıqtım. Ana, dedim, bu vasiyetiñizni men yaparım. Öyle oldı, evlendim, keldim boş topraqqa, dört qazı qurulğan, keldim qızımnan i. Nerde edi o dört qazı boş topraq? Şu Dubki qasabası. Birden anda keldiñiz? E, Aha. keldik, nu, soylarğa keldik, soñ kelip uçastkanı baqtıq, soñ otpuskada edim, andan otpusk aldım, keldim, iş, iş nesinen kelip Bir yılı fundament yapıp gittim. Ekinci yılı kelip polnı kladkasını köterip gittim. Üçünci yılı kelip polnı qorandamdan kelip anda eki komnata yapıp anda zal, vremânka, anda oturıp, spalnâ, anda yaşap, bitirip netip vot. Reşat ağa, birinci kelgen vaqıtlarıñız, elbette, daa boşluq edi. Boş. Bir-eki, belki de, qurmağa başlağan insanlar bar edi. Amma ne is ete ediñiz içiñizde, böyle etrafqa baqıp? Kelip, ana toprağım, Vatanğa keldim. Endi Alla qısmet etse, mında yaşaycam, qorandam olacaq, evlentirecem bala-çağam, derek saçacam. Ana öyle etip, yahşı niyette keldik. Yahşı niyette keldiñiz. Amma geldikten soñra hiç bir böyle baqıp da ya suvumadıñız yani bir şeyden, öyle mi? Yoq, yoq, yoq. Amma bunlar episi ana vasiyeti. Tamam, eger ana vasiyeti olmasaydı, keler ediñizmi? Endi. Mesela, Qırıma kelir ediñizmi? Ebet, kelir edim. Anam, Vatan, Evet, demek kerek evet, edi. evet. Siz bu tarafı seçtiñiz yani. Evet. O tarafı seçtiñiz, amma Qırımlı. Kendiñizi daa çoq bu tarafa. Alla razı olsun. Şimdi, ağam, biraz evel em de bir-eki añlattıqlarına köre, elbette ki, siz Qırıma geldiñiz, Qırımda Ev yapmaya başladıñız. Amma çoq bir bir tarafı var bu işin. Oradan ayrıldıñız. Buraya gelip ev. Amma ne iş yaptıñız da, nasıl ev, işler nasıl oldu, neden para qazandıñız bala-çaqayı? Qaç bala, evlât var sizde? Üç. Üç evlât. Eki qız, bir oğlan. Allah uzun ömürler versin. Şimdi, ne iş yapıp qazanmaya başladıñız da ev qurdıñız? Yani birden qolay degil ki bu. Kelgen yılımız endi boşmız, fundament yaptıq, iş kete, iş yoq, işke bardıq, iş almaylar. Yani prorab olıp çalışa bildiñizmi? Da yoq, almaylar, işke baramız, turam nede, birjada almaylar işke, soñ. Reşat ağa, keliñiz bu yerde biraz eyiligiñiz yürüsün, telefon qabul eteyik, seyircimiz telefon açtı. Alo, buyurıñız. Nomer moy? Alo. Da, da, diñleymen. Buyurıñız. Nomer Studiyada biraz sesini veriñiz, eşiteyik, yahşı eşiteyik. Buyurıñız. Telefon nomeri keregim. Aytıñız. Diñleymen, diñleymen. Alo. Da, da, diñleymen. Aleyküm selâm. İmkân olsa, daa bir kere telefon açıñız, daa bir kere qabul etermiz. Mında bazı bir sebeplerden öyle oldı. Bekleymiz ve Reşat ağa, devam etiñiz. Soñ ağam, işke almadılar. İşke almadılar. Soñ ayvan soydım. Ayvan qıdırıp, ayvan soydıq. Ha, Ay, öyle, e, e. nu, öyle yaptıq, nettik, ayvandan başladım, bir-eki nete qala edi, et-met, aşay edik, E, nete alış-veriş edik, yap, bir-eki e. kuruş alış-veriş yapa edik. Soñ, ondan soñ yaptım altı teplitsa. Sera yaptıñız, teplitsa Da, yaptıñız. eki teplitsa bir yaptım, eki teplitsa bir yaptım, a öyle etip Amma altı. siz inşaatçısıñız, teplitsa nasıl? Nu, teplitsa da, eto тоже stroyka ola. İçinde nasıl, içindeki işleri nasıl añlaysıñız, ekmesini, biçmesini? Nu, onı episini yapa edik, balalardan yapa edik. Bizim halqımız hayat her şey ögretti. Saça edik rediska, tapşıra edik, optom tapşıra edik, pomidor tapşıra edik. Soñ bazarda oturdıq, Budönnıda. O vaqtı nemiz bar edi, mına bu bize Budönnımız, anda beş-altı yıl anda oturdıq. Oğlum, apayım oturdı, öyle etip üyleri yaptıq. Üyleri bitirdik. Ondan soñ. Qasabağa başqa adamlar da kelip yerleşmege başladı. Da, qasabada bar edi, üyler az edi, anda vremânka, anda vremânka, soñ çoqlaştı. Mına şinçik bugünki künümizde qasabamızda 250 qoranda yaşay, tolko bizi birinci Dubki qasabasında. Ekinci qasabada yaşay, üçünci, ekinci de 180 qoranda. Yaşay. Pramzonamız bar, bu tarafta, yoldu tarafı da, anda 250 qoranda yaşay. Ana, olar epimiz, bizler bir şey yapacaq olsaq, eftar-meftar, episi onlar bizlernen neticemiz o. Şimdi burada men diqqatımı çeken şey, işte bizim hayat, ömür, yani her bir şahsın ömür yolu. İşte baqıñız, sevgili dostlar, adam Prorab olaraq çalışa edi. Hatta kitmeñiz diyenler diyenler bar edi orda, bilemiz, onı da añlattıñız. Amma kelip de insan işte sera yapıp, teplitsa yapıp, şeyler ekip de, soñ bazarda oturmayı, işte qıyınçılıq, eki odada yaşamayı göze aldı. Ne içün? Neniñ hatirine? Vatanın. Yani. Bu da bir meraqlı bir şey yani, insan rahatını tüşünmey, ha, Vatana kelecek, kelecekte neslimiz rahat olur deysiñiz, öyle mi? Evet, evet. Amma şimdi hayatta siz buraya geldikten soñ prorab olaraq çalışa bildiñizmi? Almadılar şirkette. Öyle de olmadı, e? Olmadı, almadı. Tamila hanım, buyurıñız. Endi yavaş-yavaş işte yaşayış bir sırağa kelgen soñ endi başladıñız cemaatnen bir şeyler tüşünip. Qana, siziñ meraqlı bir ikâyeñiz bar, buyurıñ. E, men bu bizden 25 yıl oldı bu şeyler, birisi bir şey yapmadı, cemaat. Cemaat az edi. Cemaatımız er birisi ev yapa edi, bir şey yapa edi. Er kes öz ailesi, öz evi ile meşğul edi, ya. Bu biz cemaat evini o vaqıtı qaldırğan edik, nu, cemaat evini. Anda bir qartımız yaşay edi, Zeni ağa degen. O, mana bu salağaç, neleri berip tura edi. Cenaze olsa, bir şey olsa. O adam 85 yaşta keçindi. O keçingenden soñ, o, on altıncı yıl keçindi sentâbrde. Ondan soñ bizi mollamız deymiz, endi imam yoq edi o vaqtı bizde, imamımız o, biz mollamız bar edi, İzzet ağa degen. Bu qartımız sağ, şimdiki de 80 qaç yaşta, 81 yaşta. O keldi evge, balam, bu şeylerdi sen alıp şu cemaatqa bir şeyler yapsañ yahşı olur. Bizlerge oşağan qartlar kelip bir çayhana yapsañ, bu evleri bir şey, bir şey yapsaq, oturıp qartlığımızda bir kelip qave-mave içmege yerler olsa dep netken edi. Biz onı soñ cemaatqa ayttıq, añlattıq. Cemaat Birisi hop dedi, birisi yoq dedi. Nu, cemaattı, dedik, cemaat, bunı bir yapayıq, bu ev kerek. Yapıştan, o niyetlerden gene başqa, ileriye köre planlar çoq edi, doğrumı? Yani biraz evelki dediñiz ya, bir yerde oturıp qave içerik, suhbet Ebet, eterik, e, o biraz. endi plan aytamız, amma onı yapmaq içün çoq vaqıt kerek. Ya. Biz anı o odanı buzdıq, cemaat topladıq, sobraniye yaptıq, meclis. Cemaatqa ayttım, bunı buzacamız, yapacamız. Aqça toplaycamız. Ayına 50 kümüşten. Bir yılğa 600 kümüş, bir qorantadan. Ana öyle etip biz ev, o evde yaptıq. On birge on ev yaptıq. O ev pitti, endi tamı qaldı, tamını yapmaq kerek. Cemaat endi baqasız, kim plotnik, kim bir Kimin şey. eline ne kele? E, kim kele. Cemaat az kelip başladı. Soñ soqaqlardan çıqarıp başladıq. Naile tatamız yardım berdi. Soqaqlardan beş, beş, beş adam. Cemaatqa aytam, birisiniñ işi bar, birisiniñ işi yoq. Mına, seniñ işiñ bolsa, sen başqasından et. Avle etti, biz onı üç yılda bu nege ketirdik, bu nettik. Naile tatamız da yardımcı oldumı orada? O, er taraftan Neyse, yardım bizim, bizim çekti şimdi o. Naile ablamız da. O. Şimdi, ocam, öyleyse bir şey diycem, sevgili dostlar, biz şimdi cemiyet tarafa geçtik de, cemaat evine geçtik. Şimdi, baqıñız, burada çoq mühim şey var. Reşat ağamızı biz bugün programmamızı misafir ettiğimizin sebebi, halqa hızmet etmek, halqın hızmetkârı olmaq ve Qırımda men başqa yerde daa körmegenim bir cemaat evi ve onıñ nasıl İncelikleri var, onı birazdan köreceksiñiz. Ve o işleri teşkil eden adam ve ileride turıp da, işte, elbette ki, baş, başlıq var, bizim hanımefendi, Dilâra hanım, Dilâra hanım, Muzair ağamız. Muzair ağamız da bugün misafirimiz olacaqtı, o bugün amali, ameliyat oldu. Biraz evel gördüñiz, şimdi de göreceksiñiz, onı da laf ettirik. Şimdi bu cemaat evi nedir? Nasıl fazileti, nasıl güzellikleri ve halqa hızmet nedir? İşte biz burada onı laf etecemiz şimdi. Evet, evet. Allah razı olsun ağamız. Ve biz, Naile hanım bize yardım etti dediñiz ya. Evet, evet, evet. Biz Naile ablamızı da davet ettik studiyamıza. Evet. Naile ablamız, buyursañız studiyamıza kirseñiz. Buyurın, hoş keldiñiz. Evet, buyurıñız, buyurıñız abla. Naile hanım. Ağam, onı da davet ettik. Beraberlikte böyle bir qısqa. Hoş keldiñiz. Selâm aleyküm. Hoş keldiñ. Aleyküm selâm. Buyurıñız ablam, buyurıñız. Sağ Hoş oluñız. keldiñiz. Yahşısıñ. Sayğılı seyircilerimiz içün aytmaq isteyim, Naile hanım Veliyeva, kene de böyle faal, o yerde yaşağan faal bir hanımımız ve bu bütün işlerde iştirak etken. Nasılsıñız, Naile hanım? Yahşı. Hayırlı aqşamlar cümlege, studiyağa hayırlı aqşamlar olsun. Çoq sağ oluñız, çoq sağ oluñız. Siz de hoş keldiñiz tekrar. Sağ oluñ. Qorantañıza, aileñize selâm sayğılar, mahleñize zaten. Şimdi, Naile hanım, ağamız dedi ki, böyle-böyle İnsanlar, elbette ki, başta inanmayabilir. Kelecegine, mesela, olur, olmaz, çünki bu şey yoqtı çoq yerde, doğrumı? Yañı bir şey. Yoq, yoq, yoq. Şimdi, dedi ki, böyle-böyle başladıq, soqaqlardan yürüp-yürüp adamları çağırmaya. Burada siz de yardımcı olmuşsıñız. Şimdi, biraz levhamıza geçmezden de evel sizden bir-eki ağamız nasıl başladığını, ağamızda ne gördüñiz onıñ teşebbüsünde ki, siz de yardımcılıq, yardım etmeye başladıñız? Biraz añlatıñız bunıñ başlanışını. Endi biz Qaç yıldan beri orada yaşaysıñız? 91-de. 91. 91-de keldik. Oho, çoq. Rametli arqardaşımnen keldik. O vaqıtte adamlar az edi. Er kes vremânkada yaşay edi. Suvuq edi pek. Svet yoq, gaz yoq, suv yoq, öyle vaqıtlerde keldik. Kiçkene qızım o vaqıtte üç yaşına edi. Oğlan armiyağa ketti. Biz qaldıq endi bir özümiz. 19 yaşına oğlannı armiyağa aldılar, biz kiçkene balanen evde qaldıq. Çoq qıynaldıq ebet. Lâkin Vatanperver milletimiz Qırımğa qaytıp kelgen soñ özleriniñ işlerin, evlerin bir porâdkağa qoyğan soñ, evler yapılğan soñ cemaat evi de kerek oldı. Ne içün degende, o uje bir vremânkaçıq bar edi. Reşit ağam aytqan kibi, anda bir qart tura edi. Ondan soñ onı bozıp, Mına bu adam sağ olsun, çoq işler kördik. Qolumızdan kelgen yardım yaptıq, cemaatımız da sağ olsun, çoq işler Siz diger hanımlarnen nasıl iştirak etesiñiz? Bayramlarıñız nasıl keçe? İkâye etiñiz bizge. Çoq sağ olsun, Lilâ hanım, Dilâra hanım, Dilâra Mustafayevna degen ocalar da, episi iştirak ettiler. Bayramlarımız pek yahşı keçe. Ne içün degende, pek balaban naves oldı u yerge, 300, 400 kişi sığacaq, 300 adamğa. Çoq adamlar qol tuttılar, kimersleri rahmetli oldı, Allanıñ rahmetinde olsunlar. Alla rahmet eylesin. Olarnıñ qolu çoq işke tiydi. Amma bir şey soramaq isteyim, soqaq-soqaq yüre edik dey de, ağamızda Ne kördiñiz siz? Eveli bunı bir añlatsañız, bir qardaş, ağa kibi, qardaş kibi. Ne kördiñiz de böyle işandıñız, meselâ? Bu adamğa işandıq ne içün degende, başlanğanda uje belli edi, nasıl iş tübünen çıqacaq. Lüboy vaqıt, qaysı vaqıt barsañız, ev işlerini taşlap, sığırlarını, teplitsalarını taşlap, işke aşıqa edi. Yani cemaat evi ekinci evidir desek olurmı? E, e, doğru. Kimerde bir dediler ki, atta onı daa çoq, orayı daa çoq tuta dey, evindense dediler. Doğru bir şey varmı burada? Gece kündüz anda. Nasıl ava olmasın, taş yağsın, qar yağsın, bu adam işke kite. Cemaat evini avle etip, adın Merhamet qoydıq. Merhamet. Em de, baqıñız, endi yalıñız bayramlar degil, böyle toplaşuvlar da keçirile muntazam sürette ve bizim mühbirlerimiz şu toplaşuvlarda da bulundı, çekti. Keliñiz, şimdi subetimiz biraz toqtasın da, levhağa keçeyik, o yerde toplaşuvdaki olğan şeylerni köreyik, soñra subetimizin devam Sevgili dostlar, işte bütün bu idariy işler, bütün bu fikirler, bütün bu nasıl olur, nereden qaynaqlanır, ne yapmaq kerek bunıñ içün, keliñiz endi inceliklerine dalayıq. Hoş keldiñiz, cemaat! Selâm aleyküm epsileriñizge! Sağ oluñız kelgeniñiz içün, vaqıt tapıp. Bugünki nasıl alda bizim nemiz, cemaat evimiz, em bolacaqta ne yapmağa isteymiz? Mına bu Cemaat işin bayaqın yaptıq. Mına eki odamız bar. Balalar ders keçeler, büyükler ders keçeler. Arap tilini keçemiz, ana tilini keçemiz. Amma mına qış vaqtında pek suvuq ola. Onıñ içün biz isteymiz ki, yañı adamlardan bir-eki parça aqça toplap, bu yerde gaz keçirmege. Neçün deseñiz, köresiz ki, bu peçkanen qıyın çalışmaq. Hoş keldiñiz! Men kelgenleriñizden quvanam, bek quvanam. Able er vaqıt mabet olıp toplaşayıq. Mına üç yılda olğan şeylerdi özüñiz köresiz, sizlerden men çalıştım. Aqç topladıq, mezarlığımızı pitirdik, obşestvenıy mestamızdı pitirdik, tabuthananı pitirdik, Navesleri yaptıq da, mına yañı imamımız bar, endi camilarımızda bir yahşı etip, dülber etip, cemaattan qonuşıp, şu camimizde oturışıp, cemaatımız beş kere kelip namazlarını yapsa, men onı isteyim. Bütün mesele şunday, til yoq, millet yoq. Şunıñ içün, lâkin bizde, mına poçtalyon sorayman, şu Eski, nasıl birev eskiden nasıl yazılğan bolsa, şolarda şo eski nelerden yazılıp otura. Ne balalarınki mesele jurnalların, ne özümizni ne gazet mebe jurnalların büyüklerge içün. Şonıñ içün mına taa bir neni qoşayım birden. Mına yanımızda inşallah bağça, balalar bağçası açılacaq. Bizde niyet bar, Bir taqımnı ana tilde, bir taqım, bir gruppa ana tilde terbiyeci, şoña yaraşa iş tutacaq bolamız. Er alda şo niyetimiz şo. İnşalla, keliñiz cemaat, birleşeyik de, qısmet etse inşalla, tilimizni, adetlerimizni, urf-adetlerimizni bütün yüksek seviyede köterip, biz ondan Uma faydalansaq, biz dünyada millet bolıp qalarmız. Meselâ, biz pek quvanamız, on dört etajlı binada oturıp, ebet, anda 84 qoranta, amma bizim iç de şaraitlerimiz yoq, meselâ, cenaze olğanda, bütün on kerek kibik alvarmağa. Sizge qoşlıp, mına şu cami, caminiñ yanında ibadet yapmağa qurulğan evçigi bar. Er vaqıt birinci işte Reşat beyge aytamız, Muzair Reşitovge aytamız ve mına şu cenaze merasimlerimiz bayağı yengilleşti ve er bir şeyin beraberlikte yapıp başladıq. Balabandan balaban savlıq, selâmetlik tileymen, sav bolsunlar, bo qadarlıq ettiler bu yerlerni. Quvanamız, bütün vaqıt kelemiz, İftarğa da keldik, bayramlarğa da, torunlarımız da kele bayramlarğa, bek quvanamız. Bizim köyde pek balaban iş oldı, bir-eki yılnıñ içine çoq işler yapıldı. Eñ birinci bu teşekkür bildirmek kerek bu Reşat ağamızğa, reisimizge Dilâra hanım, Lilâ hanımğa ve başqaları özleriniñ işlerin qoşqan adamlarğa. Çoq balaban bayramlar oldı, qurban bayramlar, iftarlar, dualar mında keçirildi. Ana o domlarda oturğan adamlarğa pek yahşı oldı, men bellesem. Olar onıñ qasevetini çeke ediler. Endi bizim köyde balaban sergiler ötkizme mümkün, toylar da, dualar da, pek yahşı işler oldı. Sayğılı cemaat, bu, men bellesem, çoq yahşı iş yapıldı bir-eki yılnıñ içinde. Bizim balalar, torunlar bu şeylerni körip, daa ziyade yapmaq mecbur olarlar, em yaparlar dep men işanam şuña. Мы живем с мужем здесь уже несколько лет, и нам очень нравится, что это именно этот район, и нам повезло, что мы здесь живем. Этот район очень развивается. Мы очень часто всем ставим пример вот Решата и всех, кто в этом участвует, как развивается, строятся дороги. Здесь занимается, вот наш сын, например, посещает изучение арабского языка, и я очень рада. Вот Мула проводил ему уроки, и он его изучает, потому что ну, это хорошо, когда мы развиваемся, занимаемся образованием друг друга. Здесь строится уже и детский сад, и строятся дороги, здесь улучшается жизнь э, к лучшему. Мне здесь, э, я имею счастье жить в этом районе с такими людьми э, по соседству. Но я очень рада, и мы очень дружим и взаимодействуем. Друг Участвуем во всех праздниках. Участвуем в всех праздниках, да. Это очень приятно, нас приглашают, и мы с удовольствием приходим. К нам приходят тоже, мы общаемся, пьем чай, кофе и говорим о том, как нам улучшить жизнь. Потому что что мы оставим нашим потомкам, да, нашим детям, нашим внукам? Это очень важно, понимаете, вот мы очень часто решат ставим пример другим вот, совсем из других городов, там из Москвы там приезжают, оно совсем из разных. Мы говорим, вот посмотрите, как развивается. Если бы у каждого хотелось вот внутри, чтобы оно у него горело, как э, сделать, улучшить нашу жизнь, я считаю, что нужно поддерживать. Начинание. начинание, да, улучшать качество жизни. И самое главное, все равно начинается с отношения, как, что я сделал для этой территории, что я сделал для этих людей. И когда каждый будет вот с таким, скажем так, внутренним желанием и позывом, то наша жизнь будет улучшаться все больше и больше. Şeyge rast keldim. Allah razı olsun ondan da. Çoq güzel laqırdılar eşittim cemaatıñızdan. Onıñ içün bu bütün aytılğan şeylerge men de qoşulam, birinciden. Ekinciden, bu şeylerni episini Allah Taalâdan isteyim. Kördik bu toplaşuv nasıl olıp keçkenini. Ayletta, endi sizden de soramaq isteymiz. Mına, güzel sözler ayttıñız ki, balalar onı köre ve balalarğa, yaş nesilge bu şeylerni aşlamaq, köstermek, bu birlikni, cemaatnen beraber olmaq, toplaşıp böyle eyi işler yapmaq ne derecede müimdir? Toplaşuvlar pek yahşı keçe. O toplaşuvlarda biz bir-birimizni işlerini yapqanını köremiz, aytamız, qonuşamız. Soñ balalar anda arapça oquylar, qısmet olsa ingliz tili de olacaq. Olar bizden örnek alalar, köreler, qatnaşalar. Bayramlarda da iştirak ete o balaçıqlar da, böyükleri de kelip oynaylar. Şimdi, keliñiz bir baştan böyle keteyik. Burada aytıldı, bu yüksek, çoq qatlı evlerde yaşayanlar dep geçildi. Olara, olar çoq sevindiler yani dedigiñize köre, ya? Ne içün? Onı Reşit ağa aytsın. Bu domda yaşağan adamlar bek qıynalalar, cenazası olsa, olardı çıqarmağa yeri yoq. Men olarğa yer yaptım. Camıda yuvamız. Dualarını cemaat evide yapamız, olarğa bek qolay, er taraftan. Olar, naprimer, bugün cenaza olacaq olsa, aytalar, boldı, adamlar evde otura. Men onı er bir şeyni, yuvıcı, qazuvçı, pirajka pişirgenini, episini, mollasını azırlap berem. Bizge telefon açqan seyircimiz bar, keliñiz qabul eteyik. Buyurıñız, alo. Soñ devam eterik. Buyurıñız. Alo. Buyurıñız. Aqşam şerifleriñiz, aqşam şerifleriñiz hayırlı olsun. Er vaqtıñız hayırlı olsun. Men sizlerni körip turıp bu programmada şimdi bek quvandım. Anda İzidinova degen Naile degen bir qadınımız bar. Onı da körip turıp biz Özbekistanda bir sınıfta oqudıq. Celilova Elmira meni adım. Çoq sağ oluñız. Sağ oluñız. Hatırladıñızmı? Çoq sağ oldım. Siziñ de men bir zamanları Türkiyede kördim. Siziñ de şimdi bu bizim kanala kelip turıp, çalışıp turıp, men bek quvandım, dedim, türk adamlar da bizim Vetana kelip turıp, o qadar, dedim, Vetana ğururlanıp, yardımlaşıp, birlik olıp, er kes bir-birimiznen yaqın olıp turıp, Çoq muabbetlik er kesge Alla sağlıq bersin. Çoq çoq sizlerge Alla yardımcı olsun işleriñizge. Alla hayırlısını bersin de Alla körüşmek üzere. Sağ oluñız. Çoq teşekkürler. Haneñize, aileñize, qasabañıza selâm sayğılarımız olsun. Amin. Hatırladıñızmı? Evet, hatırladım. Evet, çoq sağ olsun. Sevgili dostlar, telefon etiñiz, beraber olayıq. Şimdi, hanımefendi, Tamam, ağam, dediñiz ki, olara, şimdi cenaze, Allah hayırlısı ile gecinden versin, amma Ramazan vaqıtları olar iftar yapmaq isteyenler iftarlarını sizde yapıp olalarmı? İftar bizde, mına, bıyıl altı iftar yapıldı, 500 adamlıq. 500 adama? Dört qazan aş pişti, mına, aytsın. E-e-e-e. Er bir şeyi. Şimdi men bunı aytmaq isteyim. Bu yüksek qatlı evlerde yaşayanların, böyle onların bir sevinci oldı o cemaat evi, ya. Ebet, ebet, ebet. Sevgili dostlar, kördiñiz de, cemaat evi. Qırımda qaç yerde kördik, qaç yerde bilemiz? Men, Yoq. İşte. Daa bir telefon bağımız bar. Buyurıñız. Alo. Tam jenşina, to zvonit, kakoy-to jenşina, Buyurıñız. Sesli laf etiñiz, buyurıñız. Alo. Alo, buyurıñız, buyurıñız. Alo. He, he, eşiteyik. Selâm aleyküm. Aleyküm selâm. Aqşam şerifleriñiz hayırlı olsun. Allah razı olsun. Menim adım Zore. Men Alupkadan sizlerge telefon açam. Hoş keldiñiz. Sağ oluñız. Sağ oluñız. Men Reşat beyniñ qızı olam. Oh, qızı, qızı. Buyurıñız, buyurıñız. Öyle babam olğanı içün men pek quvanam, çünki bizim babamız pek işkir adam, er daim bizlerge qol tuta, bütün vazifelerni çezmege yardım ete, iç bir vaqıt yoq demey, biz içün canını bere. Meraqlı yaşlığımız içün, anamnen beraber bizlerge qattı terbiye bergenlerini içün olarğa çoq sağ oluñız aytam. Çoq sağ oluñız, çoq sağ oluñız. Siz alıp. Babama çoq yıllar yaşamaq tileyim. Er daim öyle açıq insan olmaq, tutqan işleri oñundan kelsin. Men pek ister edim, babama oşağan insanlar Vatanımızda çoq olsun. Vay, Biz onı vay, pek vay. sevemiz. Sağ oluñız. Çoq sağ oluñız. Size de çoq sağ oluñız. Babañız gerçekten de sizi çoq seve eken, siz ondan körüne. Elbette ki, baba evlâtlarını sevmezmi, amma evlâdın da böyle sevmesi, ağam, bu büyük qızıñızmı, kiçik qızıñızmı? Kiçik, kiçik. Kiçik qızıñızmı? Ha, selâmlar olsun qorantasına, ailesine. Buradan da selâm aytıñız, ya. Ha, selâm. Babañızın elini öpmeye keliñiz, ya. Biz de böyle bir davet eteyik sizi. Şimdi, çoq sağ oluñız. Endi, dediñiz ki, o dışarıda böyle imkânı olmayanların iftarları da keçe. Duaları. Tamam, duaları da keçe, öyle mi? Yani er şey bar sizde. Er bir şey. Şimdi, birazdan soñ onı körecemiz. Biz onı Muzair ağamıznen, Muzair ağamıza Allah hayırlı şifa versin, bugün ameliyat oldı o. O da kelecek ama er kese rica etem, ameliyat yahşı keçmiş ve Muzair ağamıza dua etiñiz, sevgili dostlar. Çünki ağamızın da yaqın yardımcısı, beraber hızmet eteler. Daa bir telefon bağımız bar. Buyurıñız, alo. Buyurıñız, alo. Alo, alo. Alo. Eşitemiz, eşitemiz, buyurıñız. Aleyküm selam. Bu adam ğayret bek güzel adam. Onıñ energiyası sanki bir Lamborghini maşinası kerek. Sizge de, Nuriddin bey, bu güzel programmanı alıp barıp bütün adamlarğa bildirgeniñize böyük teşekkür. Bu Reşat ağa kibi adamlar er bir qasabada olmaq kerekler. Allah razı olsun. Allah razı olsun. Çoq sağ oluñız. Alo. Alo, bitirdi. Çoq sağ oluñız qoşulğanıñız içün. Abla, çoq sağ oluñız. Allah razı olsun. Qorantañıza, aileñize selâm, sayğılar. Körüsiñiz. Şimdi, bu şeyler oturıp turan yerinde olmaz. Onı geçtik. Orada dediler, baq, başqa milletlerden de var. Olar nasıl oldı da buna bağlı oldı? Men onı, onı da bir açıqlasañız. Apay, aqay otura edi orada. Ha. Olar anda yaşaylar. Bizim köyde. Bizim köyde yaşaylar, köreler. Bizler bir şey yapsaq, qoşunalar, aqça bereler, toplaşuvğa qoşulalar, keleler, bayramlarımızğa qoşulalar. Balaları atta kelip Quran Quran oquy. O bize kerekmey demeyler, ya öyle? Yoq, yoq, oquy, Quran qoşula, imam oquta, biz novıy imam. Vay, maşallah, maşallah. Nale hanım, işte, ayrıca qayd etmek ister edim, kene de levhada siziñ sözleriñiz, yani ileride yaş nesil bunı körip alışıp, o da soñ öz balalarına, evlâtlarına ögretecek ve ilerideki yaşayışnı aynı böyle printsiplerge köre quracaq. Doğru. Ne qadar müim böyle, balalar da körgeni, ösmürler, yaşlar. Ebet, ebet. Balalar da toplaşıp böyle oturalarmı orada? Balalar da keleler. Toplaşuv olğanda mıtlaq bala pek çoq ola. Biz olarğa episine bahşış azırlayıq. Öyle mi? Ay, ne güzel! Sevgili dostlar, baqıñız işte, büyük aile. Mana avgustta Qurban bayramı olğanda Dilâra hanım da çoq 200 bahşış berdik yaş balalarğa maykalar berildi, krujkalar, nemeler. Ve daa telefon açqan seyircimiz bar. Buyurıñız, alo. Alo. Ço-to telefon. Aleykum. Alo. Menim adım Elvina. Eşitesiñizmi meni? Eşitemiz, eşitemiz. Hoş keldiñiz, Qızım, Elvina hanım. Sağ oluñız. Men Aqmescit şeerinden telefon sizge açam. Meni babam efirde şimdi, Reşat bey. A, siz de qızı? Büyük, büyük. Büyügimi? E, A, büyük Elvina qızım. hanım, hoş keldiñiz. E, büyük. Sağ oluñız, aqşamlar hayırlı olsun. Babam içün azçıq aytmağa ister edim, bir-eki söz, mülkün olsa. Buyurıñ. Men babamnen bek ğururlanam. Çünki babam bek işkir adam. Kim ondan yardım sorasa, episilerge yardım ete, er vaqıt. Babam bek quvetli, küçlü adam. O Ay, qorantamıznı maşallah, pek maşallah. seve ve bizge er vaqıt yardım ete, bizlerni qorçalay. Men babamı pek sevem, Alla onı uzun ömür bersin, çoq quvet ve savluq bersin. Daa Alla razı çoq yıllar devamında bizlerge qol tutıp dualar yapsın. Çoq sağ oluñız, babam da çoq sağ olsun. Sağ ol, sağ ol. Sağ oluñız. Alla sevindirsin. Alla sevindirsin. Böyle evlâtların babasından böyle sevip de razı olması baba anasından. Elbette ki, her güçlü erkegin yanında, arqasında bir güçlü qadın vardır derler. Yengemiz de, mana sizi kibi qardaşlar kibi sizler de beraber, çoq güzel. Şimdi burada bu diger milletlerden dedik ya, olar her şeye qoşulalarmı? Qoşula, er bir şeyge qoşulalar. Vay, ne güzel! Çünki men o günü samimiylik kördim orada kerçekten de. Şimdi burada bir de, Tamila hanım, orada hatıra bağçası Bar. Onı da bir añlatsañız, o nasıl şey oldı, ne demektir o? Biz tüşündik, anda yer bar edi, açıq yer. O yerde tüşünip baqtıq, anda gaz, sve, ne keçe, suv keçe, anda ev yapmağa olmay. Biz, dedim, cemaat toplaştım, dedim, bir hatıra bağça yapayıq. Ana-babamızdı 44 dörtünci senesinde çıqqan mından, on doquzıncı yılğaça 75 yıllıq dep, 70 dene derek saçtıq, 100 dene roza saçtıq, kördiñiz özüñiz, i eto, yolka, 20 dene yolka saçtıq. Öyle mi? Reşat ağa, şimdi kene de toqtayıq, seyircilerimiz bugün faaller, telefon bağı bar. Alo. Alo, alo. Buyurıñız. Alo. Buyurıñız. Alo, assalamu aleyküm. Ve aleyküm selâm, hoş keldiñiz. Nereden telefon açasıñız ağam, adıñız nedir, nerden? Elhamdülillahi şükür, biz biz Başqurtistan tatarları sizde qonaqta Qırımda, şuşı programmağıznı sizniñ programmağıznı pek bek Bek köñülli etip qaraymız, itibarlı etip. Sizge bek zor rahmetlimiz, elhamdülillah. Barçamızğa da, barçamızğa da Başqurtistan tatarlarından selâm beresimiz kele, elhamdülillah. Bek zor rahmet sizge. Sağ oluñız. Çoq sağ oluñız, çoq sağ oluñız, teşekkürler. Çoq sağ oluñız. Reşat ağa, endi qısqa surette böyle devam etiñiz bu hatıra bağçası aqqında, soñra çünki güzel levhamız bar. Levhamız var. Qasaba, qasabanı yürip, böyle çektik ve. Hatıra bağçasını biz öyle ettik, mına biz, men endi, kak govoritsâ, körsetip berdim cemaatıma, qalğan yeri bar şo bir yüz dene saçmağa, er bir qoranda, er bir ana-babası içün Nu, hatıra içün bir dene derek saçsa, men dedim, özleriñ baqasız, özleriñ netesiz, suvunı netesiz, avle etip men adamlardı toplayım anda. Keliñiz böyle yapayıq, keliñiz böyle yapayıq. Çoq güzel. Sevgili dostlar, baqıñız, cemaat evi degende, onıñ bağçası da var. Her aile bir meyve teregi seçecek, saçacaq. Ve orada diger-diger şeyler var. Evel levhamıznı bir seyir eteyik, ondan soñ devam eteyik. Baqıñız, neler-neler var. Buyurıñız, Muzair ağamız, Muzair ağamız bize. Böyle tanıştırıp. Evet, tanıştıracaq Muzair ağamız. İkâye etti. Ebet, cemaat evi yapılğan soñ, ebet, öglerine dülber olsun dep, terekler saçıldı, abatlaştırıldı degen dayın, kelgende adamlar quvansın. Vot. Endi men ister edim sizlerni içeri davet etmege, köstermege, qaysı odada ne yapıla, nasıl merasimler keçirile. Yürüñiz, buyurıñız. Mına, baqıñız, ne qadar dülber. Bu evniñ yanında, cemaat eviniñ yanında mına böyle dülber direkler. Bular öse, yeşillik közge pek ne yardım ete degen dayın. Mına bu tarafında baqıñ. Bunıñ içün cemaatnen beraber bunı Reşat qardaşımız abalaştırmağa tırışa. Suvara vaqtında baqmasañ, ebet, dağ olıp kiter o. Bu odada cemaat toplaşa, TOS hadimleri. Soñ bu yerde ders, diniy ders, neden, dinden ders alalar. Mına keliñ endi, mına bu odanı köstereyim. Bu odada. Şunı qapandıq, bunıñ içinde bütün bizim savut-sabamız bunıñ içinde kerekli. Çünki cemaat bayramlarda toplaşqanda kerekli şeyler, savut-saba episi bunıñ içinde var, yeterli. Bu yerde azırlıq köründi, işte mına bu bayramlarda nelerde sklad kibi netip azırlaylar işte bunda bütün neler. Mına bu yerde savut-saba bunıñ içinde. Naves deyler işte ne de olsa yapıldı. Bayramlarda 350, 400 adam sığa. Oturıp merasimler keçiremiz, bayram merasimlerini. Mına, keliñiz, baqıñız işte. Ondan da başqa, soñ cemaat toplaşqanda, bir yerde toplaşıp, sobraniye yapqanda, demek, kene de mında toplaşamız. Ondan da başqa, yaz vaqtında yaş balacıqlar, mektep çağında, mektepke varğan balacıqlar bu yerde oynaylar, krujoklar ola degendayın. Endi mına bu yerni baqıñ, mına, aşasını, bütün yem-yeşil. Bunı tabi ebet beton, no abı demek yürmege de tayıp da kitmezsiñ degen dayın em sıcaq bir taraftan mına bu yerde mına köresiz stollarnı. Bular ebet abı merasimler olğanda episi bu yere qoyamız bularnı. Ondan da başqa bu stollar ebet mına bu yaqında üç yıl içinde yapılğan stollar bular. Bu merasimlerden başqa cemaat kimersi Evde dua yapsalar, kelip bundan stollarnı alıp kiteler, savut-sabanı alıp kiteler, qazanları alıp kiteler. Demek, bayağı faydası tiye cemaatqa. Ebet, bu yerde, men aytıp keçken dayın, Oraza bayram ve Qurban bayramından başqa iftarlar keçile. Men unutqanım aytmağa. Vot. İftarlar bir ay içinde bir on, on beş dene iftarlar ola. Qısmet olsa, bu yerde aşhane olacaq. Şunı bile alına baqmañız, yaqın vaqıtte bu episi qurulıp bitecek. Qısmet olsa, bu yerde, aytqanım kibi, aşhane olacaq. Mına endi mına bularnı köstermege isteyim. Mına sıra-sıra qazanlar. Sıra-sıra qazanlar. Bunı, ebet, Reşat qardaşımız can küydürip, yer tibinden olsa da taparım dep, artından çapqalap, netip, ketirip yerine qoydırdı. Mına able qapaqlarından. Ebet, dört qazan bile kimerde bir yetişmey cemaatqa, daje beşincisini de ketiremiz soñ. Avle merasimler keçiremiz. Mına kösterem sizge, bu yerde mına bağça qurula, balalar bağçası. Artta, demek, mına camimiz. Körünip tura. Mına bu qapı qayda çıqacağını men sizlerge kösterem şunı. Mına bu saçılğan terekler, yaş terekler, bu yıl baarde saçtıq. Bu sürgünlik faciasına, 44-nci senesine hatıra bağçası dep adlandırdıq. Mında 60 tüp terek saçıldı. Cemaatnen qoraladıq. Yazda bu direkler yeşillip pek dülber olur. Kelecekte bizim bala-çağamız keçken-kitken bunda quvanıp özleriniñ neler keçmişlerini añıp da keçerler yoldan ketkende. Bu sırada yüz dene gül, roza, saçıldı. Qoranıñ artında yırım tüp narat saçıldı. Bularnıñ episini ebet suvarmaq kerek. Cemaatnen beraber bu işlerniñ çaresini tapamız. Ostanovka, şeer memurlarınen kelişip, Reşatnıñ rehberlerinden barıp bu şeylerni becerdik. Halqımızğa şimdi bayağı yengillik kele. Kelgende bu yerde tüşe, avtobusdan tüşe, ya da şeerge ketkende bu yerden mine. Bayağı qolaylıq ketire. Yaqın vaqıt içinde bu yerde naves olacaq, pavilyon, ostanovka общественного transporta demek, mına bu yerde olacaq. Mına biz Mishor soqağında turamız. Bu yerde yol çetinde Mishor durağı yapıldı. Demek, şunı avtobuslar bu yerde toqtay. Mına bu yerde uzaqtan köresiz, camimiz bu taraftan körüne, o yerde bala bağçası qurula, körüne. Mına stadion, yañı qurulğan stadion. Mına o yerde balalar ploşadkası oynamağa balalarğa. Vot. Ebet, bu şeylerni yapqanda bizge pek yardım etti Ruslan İsmailoviç Balbek. Bu stadion yapılğanda polnostyu onıñ rehberliginde keçtik. Даже aytacam, pod kontrolem Ruslan İsmailoviçniñ. Çoq sağ olsun. Selâm aleyküm, menim adım Elmira. Men bu Mishor da yaşayım, bu maallede. Bizge bu ostanovkanı qoyğanı bek qolay oldı. Çoq sağ oluñız. Sağ oluñız. Sevgili dostlar, sevgili dostlar, mına endi iç izaata kerek yoq, açıqlama, özüñiz kördiñiz. Şimdi ne qadar böyle yerler var Qırımda, mahallelerde, endi özüñiz baqıñız buna. Men körmegen edim. Onıñ içün men çoq sevindim. Yani öz şahsıma aytacam, körmek istedigimi, yıllardır körmek istedigimi kördim işte. Ve buna sebepçi olanlar, Bunı yapan-yaptıranlar, qoşulanlar, her kezden Alla razı olsun. Sizlernen tanış olmamı da sağlayan Zekiye ablamızdan da Alla razı olsun. Olar söyledi, olar sizleri biliyler de. Ve dediler ki, baq, böyle, böyle meseleler var. Kerçek hızmet. Sevgili dostlar, burada bunı aytıp, telefonımız varmı? Telefon bar, şimdi qabul eteyik. Şimdi telefonımızı alayıq. Buyurıñız. Alo. Alo, menim telefonım üzüldi de, devamını etecem. Mına bu Şer magazini bar da, Seran Osmanov, pek tabiatlı güzel adam. O da 100.000 kümüş bahşış berdi. Soñ Berberov Seytumer, o da o qadar yardım. Çoqusı adamlar, ana, olğanına köre azmı-çoqmı yardım eteler. Soñ bayramlarda, bilesiz, qazan-qazan pilâvlar, aşlar pişirip, dervizalar yapalar. Küreş yapalar. A o oynağan balaçıqlarğa Reşat podarkalar bere. O qadar bir şeñ, dülber ola. Bu adamğa çoq uzaq ömür tileyim. Abla, siz qaysı tarafta yaşaysız? O mahallede mi? Baba ölen bir adamlar olsun. Sağ oluñız. Abla, abla, siz o mahallede yaşaysıñızmı, başqa tarafta yaşaysıñızmı? Mishorda da, Mishor bizde. Qayda yaşay? Mishor, Mishor. Başqa tarafta, ya? Yoq, yoq, o yerde, o yerde, bizde. Naile hanım, siz, siz nasıl soqaqta yaşaysız? Siziñ içün de Kökköz, ayt. güzel bir şey oldı. Men, Orada Kökköz, Mishor. Rametli anam Kökközli edi, qaynanam, qaynatam da Kökközli ediler. Biz de yarı Kökközlü sayılırıq, qaynanamız oralı. Soqağımıznıñ adın Kökköz qoyğanlar, çoq sağ olsun qoyğan adamlar, endi Reşat beyniñ qol tutuvınen u yerge ostanovka qoyuldı, o da bizim ulitsadan Kökköz soqağına çıqa. Mına, işte, Mishor mahallesinden de o. Orada çekimler yapanda baqsaq geliy. A bu ostanovka, bu şey, duraq size nasıl qolay? O, çoq güzel oldu, avle olsun. Yaqında o pavilyonlar da qoyulacaq eken, qapalacaq. Vay, ne güzel, men kördim, çoq sevindim kerçekten de. Olara da buradan selâmım olsun, o qardaşımız da balasınnen. Gözümniñ ögünde avtobusa mindi, kitti. Şimdi, şimdi burada bir şey var, siz bir degen ediñiz ki, Degen ediñiz ki, insanlar yapqan, yapqan işleriniñ parasını da almay degen ediñiz. E. Bunı nasıl? Añlatır mısıñ? Böyle adamlar bar, bizde Memet ağa bar, plotnigimiz, Kökközde tura, o da, 34. Yapqan şeylerine elâl olsun dey, bir kapik almaylar, aqça da netmey, yapqan şeyler ana 12 stol yapıp berdi cemaat içün. Dualardı, nelerdi, onı da keçiremiz. Er duada onı dua etip, imamımız dua oqup qoya. Çoq şeyler qatıra netemiz o adam içün. Sağ olsun. Mehmet ağa, sağ oluñ. Kelecekte balaban stollar yapıñız toy, toy yapmaq içün, dualar yapmaq içün. Güzel, güzel. Reşat ağa, elbette ki, insanlarnen çalışmaq, cemaatnen çalışmaq, bu güzel bir şey, amma nasıl tabiat çizgilerine saip olmaq kerek böyle insan? Sizi em tez açuvlana deyler ve sabırlı deyler. Bunı biraz añlasaq ya. Men, men tez taban. Men beş daqqada açuvlanam, beş daqqada unutam. Öylemi? Cemaattan çalışmaq bek qıyın. Bek qıyın. Men cemaattı alıştırmaq içün bir-eki ay çekiştim. Cemaat añlamadı. Cemaat ayta, Kerekmi bu iş saña? Cemaatqa kerekmey o. Ayta edi başta. Edi, ete edi. Men deyim, cemaatqa aytam, bu işler kelecekte yıllar öter, ep bir ögümiz, közümizge kelecek, bu şeylerdi episi yapqan neleriñizdi episini unutacaz, ögüñizden çıqacaq. Ana, bugünki künümizde. Allağa şükür, cemaatımız da uje köreler, duasını yapalar. Endi toqtamaz o işler endi. E, o Çünki iş raatını toqtamaz. kördiler endi. Er bir şey çalışa, Quran oqula, eki yıldan beri apaylar, on beş apay oquy, bir gruppa kene keldi, şinçik oquy, aqaylar uje başladı oqumağa, yaş gençler başladı Ana tili netmege, dersleri de ana oldı. tili ders mına şinçik Ay, netecek maşallah. olamız, angliska oqutmağa olamız, özümizde bar er bir şarait, gazımız bar, suvumız bar, svetimiz bar, er bir şey kirgizdik. Endi. Endi içeride yaqında dediñizmi, toplaşuvda hatırlayım, dediñiz ki, abraya içeri, Parovoy, parovoy. içeri gaz Da, şeyini yapmaq kerek. Raisimiz ayttı, endi onı aqça açıq toplasaq, parovoy yapsaq, yaş nelerimiz, balalarımız anda. Ağa, bütün bu işlerde size oquy. destekçi olanlar kimlerdir, qaysı Bunıñ idarelerdir? içinde olğanlar mına bizden qartlardan Şamil ağa, Rustem ağa, Seydmemet ağamız, Ayder ağamız, Enver ağamız, Muzer ağamız, eñ qol balaban tutqan, Üçünci Dubkiden Nariman, Eskender, mına Navesta Eskender, İsmail, bular misnik. İdarelerçi? İdarelerçi böyle? İdarelerden yardım berdi, çoq adamlar yardım berdi, endi adlarını aytmaycam. Yüz biñlik şeyler berdi, beton qoydılar, ketirdiler, beton biz qoydıq cemaattan. 50 biñ şey berdi, profil, naves qapattıq. Biraz evel qazanları dedi, şeyler. Qazanları da müftiyat berdi, Ayder. Müftiyatımız bu işlerde nasıl? Bek yahşı, müftiyatqa bardıq. Esas iş tutasıñız müftiyattan? Ebet, tutamız. Müftiyattan iş bardıq, qazan zayavleniye yazdıq, vermeycek oldı. Soñ dedik, men dedim, körsetiñiz, 30 yıl içinde Asılında siz. işbirlik, bu nasıl işbirlik ola bizim diniy idaremizniñ müftiliknen, bu Çünki ocalar olar kele. bilmesi kerek, niyere ne verilecek, Ebet, doğru ebet. mu? Elbette. Soñ men deyim, mına sizler dedim, 30 yıl dedim, bizge bir şey bermediñiz. Dubki ne qasabasına bermediñiz. Kniganı açtı qızlar, baqtı, yoq bizge, bizge yoq. Soñ bizge istedi bir qazan bermege. Biz Tamam, bardıq, yani e, bir qazan bermeye çift istedi. qazan oldu. E, Şamil ağadan bardıq, bir qazan. Men dedim, eki qazan vermeseñiz, men kitmeycem. Beş, beş keç oturdım, bu içinde. Amma şimdiki işbirlik, baqamız, çoq faal. Uje yahşı, yahşı. Şimdi E. ocalar, ocalarnen de böyle bağ. Ebet. Dersler alıp barıla, Ebet, derslikler ebet, ebet. berile. Bek yahşı. Çünki müftiyattan yahşı keleler, mına, nemizi ina. Müzeyir ağa da selâm yiberdi. E, selâm bereyim, Müzir ağanı unuttım men. Nedir bu ağa? Bu selâm berdi Müzir ağa sizge. Ha, öyle mi? E, e, unuttım. Müzir ağa şimdi qasaba, qasabada yürip añlatqan bir adam. E, e, Müzeyir ağamız şimdi qasabada yürip añlatqan adam, doğru. Ne yazmış burada, sevgili dostlar? Şimdi bugün ameliyat oldu ya, dualarıñızı rica etecem herkesin. Şimdi bu bizim dey cemaat evimiz gerçekten cemaat evidir ve oradaki hatıra bağçası herkesin bir bağçasıdır. Orada ekilen meyvalar, orada ekilen terekler herkesin öz bağçası kibi. Onıñ içün davet etem dey, bütün insanlar, bütün Qırımnıñ çeşit yerlerinde öyle bağçalar, öyle cemaat evleri öyle olsa ne güzel olur dey. Ve sevgili dostlar, Bunıñ raatını gören insanlar endi o şeyden ayrılamaz. Elbette ki, müftiyatımız, Allağa şükür, her zaman yapılan işe yapmaq istediñmi yanında ola, bundan soñra da olur ve yeter ki, başlayan olsun. Ve istesin, müftiyat hiç vaqıt medeniy, kültürel işlerde de her zaman yanındadır. Bir tek böyle işlerde degil. Onıñ içün burada ne dey, Müzeyir ağamız da Teşekkür bildire hem devletimize, Ruslan bey İsmailoviçe, Balbek, ve müftiyatımıza, bütün halqımıza da buradan selâm dey, selâm sayğılarımız olsun dey. Ve daa bir telefon bağımız bar. Alo. Buyurıñız. Alo. Alo, da, da, eşitem. Biz eşitemiz, buyurıñız. Aha, selâm aleyküm, studiya. Ve aleyküm selâm, ağam. Ne yerden telefon açasıñız, adıñız nedir, buyurıñız. Nuriddin bey, selâm aleyküm, studiyañıznıñ musafirleriñizge selâm. Men telefonnı Büyük Onlardan açam. Hoş keldiñiz, Büyük Onlara da selâm, sayğılarımız olsun. Aleyküm selâm. Mına, meni Dubkide yaşağan bir sınıfdaşım bar. Anda er sefer barğanda tek yarı lafımız Reşat ağa doğrusında. Bu Reşat ağa yol yaptı bizge. Bu Reşat ağamız yol yaptı, camini Reşat ağam yaptı, sağ olsun, süt kerek olsa Reşat ağa ketire. Bir şey kerek olsa Reşat ağa yapa. Bu Reşat ağanı yapqan işlerin büyük-onlardan da haberimiz bar. Maşallah, maşallah, bereket, bereket yani. Bu, bu adam, ebet, acayip bir hanımı bar, Ayşe hanım. O hanımınen öyle, eto, balalar doğıp östürgenler, maşallah, balaları da altın, özleri kibi. Allah razı olsun. Er köyde böyle adamlardan iç olğanda bir qoranta olsa, bu köylerimiz acayip olacaq, Nurdin bey. Böyle adamlarğa özlerine, qorantasına, tutqan işlerine yardım, yardım olsun Alladan. Çoq. Sağlıq-selâmetlik. Çoq sağ oluñız, ağam. Cümlemizge, milletke. Siziñ de aileñize, yaqınlarıñıza, bütün büyük onlar, Qurman qaza, er kese ve bütün seyircilerimize Alla her şeyniñ eñ güzelini nasip eylesin. İşte, ağam, siz de men inanam ki, öyle insanlardan birisiñiz. Burada ne dey, baqıñız, sağ oluñız. Şimdi güzel-güzel sözlerimiz var, atalarımıznıñ sözleri var. Baqıñız, toplum deyler, insanlar deyler. İnsanıñ efendisi kimdir? O insanlara, o topluma hızmet etendir. Ve öyle efendiler çoqtur Qırımımızda. Yeter ki, başlamaq. Doğrumı, ağa? Doğru, doğru. Mına bu, Nurdin bey, sağ oluñ. Mına bu Reşat ağam kibi, Dilâra hanım, Nayle, Nayle aptemiz, öyle insanlarımız çoq olsa, Milletimiz de başqa olar, Qırımımız da başqa olar. Siznen beraber inşallah, siznen beraber. Yahşılığı aytmaq da marifettir. Yahşılığı dile getirmek, getire bilmek de marifettir. Onıñ içün, ağam, siziñ de güzel yüzüñiz ve güzel qalbiñiz içün çoq teşekkür ederim. İnşallah, yüzüñiz de içiñiz kibidir deyim de. Sağ oluñız, ağam. Şimdi burada teşekkürler, ağam. Selâm, sayğılar. Biz Ocamızdan bir söz alayıqmı? Elbette, bizim nevbetteki levhamız bar. Mına böyle cemaatqa faydalı olmaq, fayda ketirmek, işte, dinimiz tarafından baqış nasıl? Remzi ocamızğa teşekkürler bildiremiz, o, fikirlerinen paylaştı ve keliñiz bu levhanı seyredeyik. Dinimizin baqışı. Dinimiz İslâm, insanlarnı Allah rizası içün sevmege, insanlarnen bir arada olmağa, olarnıñ dertlerinen dertleşmege, olarnıñ ihtiyaclarını körmege, imanıñ kereginden, kereklilerinden sayğandır. Ve sevgili Peyğamberimiz aleyhissalâtu vesselâm da buyurğanlar ki, insanların eñ hayırlısı, insanlarğa eñ çoq hızmet etkendir. Peyğamber Efendimiz aleyhissalâtu vesselâmıñ ayatına baqtığımız zaman, Peyğamber Efendimiz aleyhissalâtu vesselâm yalnız bu sözlerni aytmaqnen qalmağanlar, yalnız özü, bizzat sahabelerine ve insanlarğa kendisi hızmet etken ve bu şekilde insanlarğa nasıl sevilecegini ve nasıl hızmet etecegini kendisi öz areketlerinen köstergen oldu. Bunı Allah rizası içün yapmağa ve bir-birinen yaraşmağa da pek balaban emiyet berile dinimizde ve insanlarğa hızmet Allahqa yaqlaştırğan amellerden ve insanlarğa sevap qazandıracağından ve bağışlanmalarına da vesile olacağından söz yürsetile. Bunıñ içün insanlar cemiyetimizde İnsan içtimaiy bir varlıq olğanı içün, yalnız yaşamaq yerine, yalnız kendi derdinen dertleşmek yerine, ne yapmaq? İnsanlarnen beraber olmaq ve olarnıñ dertlerine derman olmaq, insanıñ qıymetini em Allah qatında, em de insanlar qatında yükselmektedir. Bizim qırımtatar cemiyetimizde de böyle insanlarımız bar ve olar Quran ve Sünnetniñ Bu teşviğini diqqatqa alaraq, Allah rizası içün insanlarnı, vetandaşlarnı sevmege, olarnen beraber olmağa, olarnıñ dertlerinen dertlenmege tırışalar. Allahu Teala olarnıñ yapqan bütün eyiliklerini, hızmetlerini qabul etsin. Remzi ocamıza çoq teşekkürler, Allah razı olsun, dinimizin baş, gördüñiz de, işte. Evet, evet. Amin. Şimdi sevgili dostlar bir telefonumuz var. Aziz misafirimiz, çoq qısa vaqtımız var, telefonnı qısqadan alayıq da deva, bitireyik. Buyurıñız. Selâm aleyküm. Aleyküm selâm, hoş Aqşam keldiñiz. şerifıñız hayırlı olsun. Allah razı olsun. Sağ olun. Mına men de bir Dubki qasabasında yaşayım. Biz mına bütün peredaçañıznı kördik. Reşatqa çoq sağ ol diyecek olamız. Allah razı olsun. Men Gülnara Semen. Sağ oluñız. Üçünci, üçünci soqaqta oturam. Çoq sağ ol, oluñız. Reşat. Sağ oluñız, sağ oluñız, Gülnara Öyle apte. bir çoq iş yaptı. Sağ olsun, bar olsun. Ebet, cemaat onı podderjka ete. Finansovo. Abla, abla, öyle cemaat evi bütün Qırımda qasabalarda olsa güzel olurmı? A, ebet, ebet, ebet. Sağ olun. Alla razı olsun, çoq sağ oluñız. Aileñize selâm sayğılarımız, bütün mahleñize olsun. Kene de cemaatnen beraber yapıla bu işler. Evet, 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 amma bereketine görüysiñiz, bereketini. Ağam, vaqtımız az qaldı, amma yapmaq istedigiñiz ilerideki istek, planlarıñız nedir? Eki ağız onı ve hayır, soñla, Bir buçuq daqqamız buyurıñ, qaldı. E, bize buyurıñ. Men bu, bundan soñ planlarım, altı dene planım bar, altı dene işim. Aytıñız. Svetofor, yol, reyestrge qoymaq kerek, ostanovkanı qoymaq kerek i cemaatımız evini do konca bitirmek kerek. İ yeni altıncısı. Bu yanda bir stadionlar yapılacaq dediñiz. E, stadionlar yapılacaq, bu Hatıra bağçanıñ. Meydan yanında, e. Da, ebet. Ana, çoq sağ oluñız. Soñ cemaatım içün sağ olsun cemaatım, er vaqtı bar oluñız, sizlerden men hatır hoşum. Kene çalışqanımızda kelip yardım beriñiz. Sağ Tamam, oluñız. Alla razı olsun. Çoq sağ oluñız. Muvafaqiyetler tileymiz E, ve muvafaqiyetler elbette selâmlar tileymiz. söyleymiz Siz de qapılarıñızğa. buyurıñız, abla, ne demek istersiñiz? Eki ağız sözüñizni Men alayım. demek ister edim, bu yıl endi dekabr ayı bitip qala, kelecek yañı yıllar cümlege hayırlı olsun, hayırlı savlıqlar olsun, tutqan işleriñizge Alla savlıq bersin. Sevgili dostlar, men de bunı diycem, İziniñiznen, sevgili dostlar, insanlar var ki, olar içün bahtlı olmaq içün bilirsiñiz ne kerek? İnsanlara faydalı olmaq olara yeterlidir bahtlı olması içün. Onıñ içün keliñiz, bahtlı olayıq, insanlara faydalı olayıq, hayırlı insan olayıq. Alla razı olsun, sağ oluñız, var oluñız. Bugünki yayınımız soñuna keldi. Endi, elbette ki, devamı kelecek aftası olacaq, cuma künü, sayğılı dostlar, Tek arzum Vatan leyhasınıñ nevbetteki yayınını seyir eteceksiñiz kelecek afta ve, elbette ki, bizim maqsadımız böyle meraqlı insanlarnen tanış etmek ve birlikte bizim Qırımımıznı güzelleştirmektir. Çoq sağ oluñız, sağlıqnen qalıñız, körüşmek üzere. Sağ oluñız. Sağ oluñız.